Malawi Today. Ndirani kwina kuli konse kumene muli pa Malawi lero nkhani imene tabwera nayo mama wano ndionena kuti zadziwika kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party sichingawine pachokha Zisankho. Izi zadziwika malingana ndi umboni ochokera pa Zodiak Broadcasting Station mmene alongosolera mbiri ya chipani cha MCP pa Zisankho. Zikuonesa kuti kuyambira 1994 mmene tinayamba kuponya mavoti yakhala isakuchita bwino payokha. Nde umu ndi mmene alongosolera kuti mmene zinthu zimayendera pa Zisankho. Zisankho zina chifukwa choti agwirizana ndi anthu ena amatha kukwanisa kupeza mavoti m'madera ena. Koma kwambiri iwowa dera limene amakhala kuti akuimangapo nthenje ndi chigawo cha pakati. Ndeta tiye tione kuti mmenemo akulongosola zotani mu video imeneyi ya Zodiak. Izi zakhala zikukambidwanso ndi anthu ena makamaka tinaonapo so pa hot current achina Brian Banda analongosolapo zimenezi kuti payokha MCP sinayambe yawina. Nde ngati kuli kuwina mwina tionere ulendo uno koma zimene zikuperekanso chikayiko potengera ndi mmene malizatsi akubwerera. Koma tiye tionere zimenezi mmene zimakhalira kale lonse. The Malawi Congress Party. The Malawi Congress Party is an interesting party. For you know, the Zisankho zina zimene ima yokha ngati MCP. Pamene Zisankho zina imalowa mu mgwirizano ndi zipani zina. Chaka cha 2025 Malawi Congress Party ikuima yokha ngati chipani. Pamene mu Zisankho zimene zapita 2020 inaphatikizana ndi zipani zina. Tione kuti kodi yakhala ikupambana ndi ma margin otani. You see kuti in 1994 inakwanisa kupeza 30% of the total vote, and that was in 1994. Kenako mu 1999 inakwanisa kupeza 41.64%. Koma pa nthawi imeneyi uwona kuti inadzatolera kwa mavoti kumusi uko. Kumeneko ndi kunsanje komanso kuchikwawa chifukwa cha agwanda chakwawa nthawi imene anali ali pa mgwirizano. So this was not just MCP alone as a party, it had partnered ndi zipani zina anakwanisa kutenga mavoti mpaka nokafika kuntunda kwa dziko la Malawi chigawo cha kumpoto. Anatenga mavoti ochuluka kwambiri nthawi imeneyo. When we go to 2004 pamene MCP tsopano yaima yokha, it gets 25% of the national vote, and it was unable to break through my region now. That is why you see kuti our map is showing green kuti wamangana kwambiri chigawo cha pakati. 2009, when you go to 2009 you see kuti MCP has also basically limited itself to the central region, and it is getting 30.92%. When you go to 2014, you see kuti again it is still limited to the central region, and it is getting 24.26% of the vote. When you go to 2019, you see kuti the MCP is getting 32.8% of the total vote, and it is limiting itself to the central region. And as a single party iwona kuti sina tenge mavoto ochuluka kwambiri kuchokera ku chigawo cha kumpoto ndi chigawo cha kumwera. 2020 ndi nthawi imene MCP tsopano inaphatikizana ndi chipani cha UTM ndi zipani zina, and now you can see kuti the trend has changed. It is able now to claim a few other districts up north and the Jew, particularly because of I think the influence the UTM because in time in an animal alliance, and that is how they managed to cross the 30% mark mpaka nakafika pa 57%. Right now it remains to be seen how the MCP is going to perform, having gone into the 2025 election alone as a party. So those are the trends that we should be watching. And if it kuloda chi dashboard imene chinima figures osiyana, we are at 142 constituencies out of 229 mu Malawi monse. Mwamvatu pamenepo kulongosola momveka bwino komanso ndi zitsanzo zake pa nkhani imene yokhuzana ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti zitavuta bwanji
chipani chimenechi sichinayambe chawinapo chokha. Zimatengera kuti achite mwina mgwirizano ndi anthu ena nkupita ku masankho nkukawina, komanso ulendo oyambirira kuwina atapanga mgwirizano ndi anthu ena ndi uno ndi wa 2020 umene adapanga mgwirizano ndi chipani cha UTM chifukwa analowa mboma, koma mbuyo monse makhala kupanga migwirizano inde amapeza mavoti ankhaninkhani koma samakwanisa kupeza mavoti a dziko lonse mpaka kuwina zisankho. Nde zimenezo ndi zimene zimafuna kuti ziwunikiridwe, ndipo wairesi ya Zodiak ya ulula zonsezi, ndipo mutikhululukira kuti mwina mukumva mphepo koma nkhani yayikulu ndi imeneyoyo. Ndikhulupirira kuti mukutimva bwinobwino nkhani imeneyo. Nde kungofuna kupherapo mphongo nkhani imene inamanga nthenje pamudzi pano ndi imeneyo kuti chipani cha MCP sichinayambe chawinapo chokha zisankho. Nde tapanga subscribe, comment, like, share, osayiwalanso kupanga turn on notification bell kuti tikaponya video pano isamakuphonyeni. Tikhale limodzi mu ma programs osiyana-siyana amene tikhale tikuponya pano mtsiku la lero. Mawa bwino. And it is getting 30.92%. When you go to 2014, you see again it is still limited to the central region and it is getting 24.26% of the vote. When you go to 2019, you see the MCP is getting 32.8% of the total vote, and it is limiting itself to the central region. And as a single party, you want to see now tenge mavoto ochuluka kwambiri kuchokera ku chigawo cha kumpoto ndi chigawo cha kumwera. 2020 ndi nthawi imene MCP tsopano inaphatikizana ndi chipani cha UTM ndi zipani zina, and now you can see kuti the trend has changed. It is able now to claim a few other districts up north and the particularly because of I think the influence the UTM because in having an animal alliance, and that is how they managed to cross the 30% mark mpaka nakafika by 57%. Right now it remains to be seen how the MCP is going to perform, having gone into the 2025 election alone as a party. So those are the trends that we should be watching. And if it will dashboard figures osiyana, we are at 142 constituencies out of 229 mu Malawi monse.